Hoy quiero contarte sobre agricultura ecológica y es una experiencia única. Me encuentro en el proyecto Villa Soja. Este proyecto está encargado del cultivo de maíz amarillo duro y soya, pero lo más interesante es que convive con su entorno natural, convive con la naturaleza. ¿Ven estos árboles que están al fondo? Son castañas, son árboles no maderables y también hay un bosque primario, creando así un ecosistema de producción y obviamente que no atacan a lo que es la naturaleza. Y eso es lo más importante, ya que hay todo un sistema de regeneración de suelos y muchas cosas más. Y no generan por esta producción, sino también genera por lo que produce la misma naturaleza. Entonces, señores, apoyemos lo que viene a ser agricultura ecológica.